Moilan-e nap mei, yoiyoi nok me ngohyahpoi, üyin ümei me yoppe khampu me wongnange ngohkelak she mongham-e tannang. Teman juwante lei taiwante, nyamlak üno ningneipu yonge mongjang mongmengpu juwan ja ne ngenang, ünyei ne, tenyihpu wangpeng-a COVID-19 tak kaiye lamme lamme experience ne mengpu ngenang. Aope teman-e COVID-19 jeng China me jaiyahpei, üjai ken me jaipu she hei tai ngohyangki, hüyangpoi in no time teman country te peiyangki, Delhi me ngai wangyangki, hüyange hatüo mepu teman shongte üman pei she taiwante, tenyih teman phei takhei tina teman shongte peiyange, pa jaiye yonge mongjang mongmengpu hatüo yaphan ngenang. Üken phi me ningneipu ngenang, ünyei ne teman jat yonge ningneipu yaphan ja me ngohyangki, hangjingne mi kahtok me yeshi kema mi ülao nyoi me ngohpu hatüolan hangke yah yilak she government shotjing me shotpalan-o yonge ningneiyangki, iman yah yilak hüya yah yilak, yah yiyange hangke name nolak, hanghipa lam me name nopu ne meng kema meilak. Üne-o public nyuhalan-o yonge ningneiyangki. Ünyei ne teman jat-a ütinglakpu Jesu Khrista te ütinglakpu jat ja ngohnang, hüyange jimjing lili, khümjing lili khongkümpu hatüo yejimlak she wante, hatüowa yeshupu yang, hatüowa shupu yang sheyange, jaija pei tilapu üno, mophei joppu üno, jaija pa me yonge shupu yeshupu jeng iyange yonge mopyangki. Hatüo kihpu confusion teman-e ngeyangki, hüyange teman shishao me ngaiyangki. Aope James üpong 3 üleng 16 te leilak ei, hatüo me ipu ngao ja teman-e ngenang. Aohüng müktakpu hei yoi te meilak taipu üno yoi te meilak lingpu ken me-a ningneipu ngailak. Üne-o ülam lili me yemeipu shaha ngailak she ngenang. Hatüo ngaowe yonge temante question ne mengpu ja ngenang. Hatüo te lei taiwante, teman-e lingpu toishao yeshi kema teman me ngohpu nyoi ngoh wanglam, teman jutai, hatüo lili me yewang yengoipu lamme lamme ngohnangpu yangno she tailak üno tonglak ja ngenang. Aope nyi shepupa Timothy üpong 1 üleng 7 te leilak ei, tüome ipu-a, Kahwange temante nyamlak yaha yepha, hüyangpoi yoi wong hüyange kanlak üno khakshupu jutai hatüo phanang shenang. Tüote leiwante yonge temante tonglak ja-a, Kahwange phayangpu hatüo kenpu yaha üno wong, Kahwange phapu hatüo jutai ümei teman-e meiye jonyah pei she yonge tonglak ja ngohnang. In other words, Kahwange yemongpu lam me ngohpu hüya, yeshi kema-a, yoiye mongpu ki, yoiye taipu ki-e, teman kahtoknyu me hangke ngohwangpu hüya, Kahwang phei khakshuwe yenangpu hüya she tonglak ken me ngaipu ngenang. Hangjingne kahtoknyu-a filled with confusion. Ünyei ne tenyihpu wangpeng me temante yonge juiwa nyimeipu peiwan hüke nge oknang. Ükan ja shaha me yeji hüyangpoi khongkümpu nyoi me hatüo nge oknang. Yelakpe James üpong 3 üleng 15 mepu 18 ngoiye, hatüo me ipu-a, yoi jingne hei nyakke, üne yoi te hei meilak taipu, aohüngpu jutai ngohpu ne meng kema, hatüowa Kahwang mepu jutai üji, heavenly wisdom üji hüyangpoi yoi demonic wisdom shenang, kahshih mepu konjong shenang. Deeper understanding, shelu she hatüo ngao teman-e understand ne mengpu ne meng kema-a, hatüo kihpu kahta ütam yong meiye toishao ling yahpu yoi, yong meiye ngao yahpu yoi, meipu ne she hao yahpu yoi, Kahwang shishao me iman-a üngapa shenang. Biblical understanding me üngapa, Kahwang phei khakshuwe yengohpulan, one who is not right with God. Hatüolan te üngapa she ipu ngohnang. Tüo jingne teman ta iyilak-a confusion lili-a Kahwang phei khakshu yengohpu jingne wangpu she teman-e ta i oknang. Nagalan-e teman-e shinge yahlak-a, Kahwange teman jat-a i jingne she liyangki. Teman-e-o jane yiyangki Kahwang jingne ngohlak she. Kahwang jat, Christian jat she teman-e hüke janyangki. Hüma-a hüke janpu ne mengkema, Kahwang ngao te teman-e lei iyilak ja ngohnang. Woitei üpong 20 üleng 7, üne-o Pungao mei Matthew üpong 5 üleng 33 mepu 37 me ngepu-a, imin-e jajang ja yejonlak. Üne-o jajang ja-a yejenglak, promise ne yemenglak. Hüke mengpu ne mengkema-a, i kahtalan-a Kahwange menge winlak hatüo iye mong yetaklak shepu ngenang. Üwangpa Ahnglan üpong 9 üleng 6 mepu 9 ngoiye. I should say that Kahwange-a teman-a i jingne she liyangki. Hatüo jat nyoijing, the land, kahtok-a i jingne she liyangki. Hüyange state, Naga jat-a i jingne she liyangki. Hüyange i saki ne menglak jingne she liyangki. Hüma teman-a Kahwange hüke temante kanne nyapu hüyange temante monghüm-e taipu kih-e teman hüke ngoh ya. Hüke ling ok ya. Ütinglakpu kahtalan, Kahwang phei teman wone wangpu ye-oklak. Hüyange Kahwang min jajang ja-e misuse ne yemeng oklak. Kahwang min-e jajang ja-e menge yewin oklak. Teman ngao me jia, teman-e taipu jutai me jia, teman nyoi ngoh wanglam me jia, teman üyin me jia, Kahwang phei teman yewon oklak. Nang hei tao confuse ne menge ngohnang-a. Hangne, hanghipa yaphan me teman ngohnangki. Ningneipu ne mengkema hangne ningneipu shi. Üne-o ningneipu hangke shinglak shi. Taowa hanghi lingha no she jutai ningneipu jeng sa te ipu üji ja hüyangpoi yoi. Ningneipu, teman ningneipu ütinglakpu yekao me hatüowa shinge oklak-a. Aope kahta jutai me yemeipu ünu jutai tailak kei. Yoi te meilak shaha tailak üne-o yoi hei üjaopa hüyange yoi hei yonge important ne mengpu. Üne-o yoi hei yonge jaowe shapu, yoi hei lingpu toi menga yetaitüoh, yoi-e ngaolai ipu yetaitüoh, üne-o yoi-e ku-e laipu yetaitüohpu ne mengkema. Hatüo hipak me teman tai yelak-a. Taowa ningneipu hipak ja me, ningneipu yaphan me ngohnangpu yang no she shinglak ngohnang. Kahwang phei taowa khakshu yenangpu yang she tai-e taolak ja ngohnang. Hüke ngohpu ne mengkema teman-e hanghe linglak shi. Self repentance, real repentance yonge wongpong ne mengnang. Ütingpa me, üne-o yoi nying nying ki Kahwang shishao te ümeng jane monglepe yelak yonge important ne mengnang. Hangne Kahwange temante wongnangpu yaha pha ngohnang, hüyange kenpu yaha pha ngohnang, hüyange khakshupu jutai hatüo pha ngohnang. Tüokhei, üme Kahwang yaha wong ngohnang, hüyange Kahwange kenpu yaha ngohnang, Kahwange phapu jutai ümei hatüo ngohnang she taipu ne mengkema-a. Üne-o hüke ütinglakpu ne mengkema, nang hei taowa ningneipu yaphan me yenang. Hanghe kihpu juheiwan-e-o, nyamlak juheiwan-e-o temante ningneipu ya yepeilak. Hanghe mo teman jutai yeshanglak. Hangne nang hei taowa Kahwang phei khakshuwe ngoh tepuwe, temante ningnei ne tamlak, temante mongshang ne tamlak, hüyange temante hanghe kihpu jutai peiyapu ye teman hatüo Kahwang mepu ya-a yetai oklak. Tüo jingne ütinglakpu Christianlan, Kahwang ngao kaiye taiye yelak-a, nang hei taowa ningneipu yaphan me ngohnang ka-a, ngohpu ne mengkema, teman-e yelakpe taiye ya Kahwang shishao te yelakpe-o peiya. Kahwang ngao kaiye temante moiman tamshi.